Hay que ponerle más aceite, a esta no. A la libra. Sí. Claro, la vida es muy parecida a esta. Sí, pero a veces me doy cuenta, por ejemplo, los pies cuando son muy peludos, Sí. no corren mucho. Pero tenés que meter más aceite. Y esta, sí. Hay un poco de producto, así puedo empezar a estirar la piel y no me moleste. Mira, vamos. Ahí voy a introducir, voy con la yema de los dedos y empujo, lo meto abajo. Es súper molesto. Ahí tiene uñas ¿Por qué cortitas. la vas desde arriba? Me va bien. Ahí ya no presiona más. Ingreso acá y me voy a la articulación temporomandibular. Acá presiono y trabajo de manera circular. Me voy al cigomático. Voy a ir en mandibular superior e inferior, acá para abrir la mordida, separo, presiono con la yema de los dedos y trabajo de manera circular. Abre la mordida, pulgar arriba. Bien. Cuando finalizo, deslizo hasta la articulación y vuelvo a trabajar la articulación. Vuelvo a ingresar acá abajo, acá ingreso, presiono, es molesto. Bien, vamos a abrir la boca, sin hacer tanta fuerza, solo abrir, un poco más. Y acá voy a trabajar el macetero, y va a molestar esto. Ahí trabajo. Con lo que trabajé afuera lo trabajo por dentro.